Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсейы Федераци у нӕ бӕстӕйы сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дмитрий Медведев куыд банысан кодта, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ӕххӕст ӕрцӕуа Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕрбаиу кӕныны фарст. Паддзахадон университеты презентаци уыд профессор Цыбырты Людвигы Ирон Нартиадӕйы энциклопедийӕн. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн бацӕттӕгонд документалон фильм «Хӕдбар» ӕвдыст ӕрцӕудзӕн дыууын ӕхсӕзӕм августы. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн уагъд ӕрцыд видеохид Мӕскуы-Цхинвал. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ рахызтысты ног ӕмвӕзадмӕ, банысан кодтой видеохиды хайадисджытӕ. Бафыст ӕрцыдысты бирӕнымӕц бадзырдтӕ. Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы арӕзт ӕрцыдысты бирӕ социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахиуӕгады сырӕзты бӕлвырдгӕнӕнтӕй сӕ иу у, университетты Евразиаг ассоциацийы скондмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бацыд. Политолог Артур Атаевы хъуыдымӕ гӕсгӕ растдӕр культурӕ ӕмӕ ахуырад ратдзысты фадат Хуссар Ирыстонӕн Евразиаг тыгъдады скондмӕ бацӕуынӕн. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, бафыст ӕрцыдысты бадзырдтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Надо сделать все возможное, чтобы в первую очередь вернуть Южную Осетию в информационное мировое поле. Сейчас получается такая ситуация, что события августа 2008 года в мире понимаются как агрессия России в сторону Грузии, а не так, как было на самом деле. То есть реально весь мир должен узнать хотя бы спустя 15 лет, что на самом деле именно Грузия является агрессором в плане грузино-осетинского конфликта, а никак иначе. И Россия именно выступила там как освободитель и как спаситель юго-осетинского народа. Если мы сейчас не переломим ситуацию в этой области, нам будет намного сложнее. Потому что, я еще раз говорю, многие народы в мире, они фактически получали неправдивую информацию о том, что происходило в Южной Осетии. Дыууын ӕхсӕзӕм августы нысан кӕндзыстӕм нӕ паддзахадӕн нысаниуӕгджын бон, нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон. 15 азы дӕргъы цӕрӕм сабыр арвы бын, фӕлӕ рохгонд нӕу 2008 аз. Ацы уӕззау цаутӕ ӕрвылхатт дӕр ӕрымысы Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дмитрий Медведев. Цалдӕр боны фӕстӕ банысан кӕндзыстӕм нӕ ног историйы иууыл ахсджиагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон. 15 азы сабырад ӕмӕ стабилондзинады азтӕ. Абон мах фидарӕй кӕсӕм фидӕнмӕ. Нӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнӕм нымад хӕдбар бӕстӕйы. Сӕндидзыдта инфраструктурӕ, размӕ цӕуы экономикӕ. Фӕлӕ махӕй алчидӕр хъуыды кӕны, уый тыххӕй нӕ адӕмы цы аргъ бафидын бахъуыд, уый. Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станислав, кӕцы уыд республикӕйӕн бындур ӕрывӕрджытӕй сӕ иу, нымайы, зӕгъгӕ, нӕ адӕмы ног истори ацы ахсджиаг бонӕн зын саргъгӕнӕн у. Сказать, что это большой праздник, это значит ничего не сказать. Это наш поистине народный праздник, выстраданный, долгожданный, ожидаемый всеми поколениями. Долгое время мы ждали нашего признания, наконец-то оно случилось. Это одна из первых дат, первых юбилеев нашей истории. Сегодня живущие в Южной Осетии мыслящие поколения, имею в виду, помнят эти события и знают, что и как было. Пройдет время, и когда мы будем отмечать это событие с несколькими нулями, будут наши потомки, будут вспоминать нас с вами и тех, которые строили, жили и работали в этом государстве. Политик ма йӕ раныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны тыххӕй адӕм 1989 азӕй фӕстӕмӕ бафӕрӕзтой бирӕ зындзинӕдтӕн. 2000 азы та радон хатт уыдыстӕм быныскъуыды къӕсӕрыл. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы фӕрцы нӕ зӕххыл ӕрфидар сабырад. Уый у иунӕг бӕстӕ, кӕцы алы хатт дӕр хайад иста адӕмы хъысмӕт аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы, банысан кодта Коцты Станислав. Россия встала на защиту малочисленного народа Южной Осетии. И в этом мы без конца, безмерно благодарим российское государство, в каком бы качестве оно ни было, то ли империя, То ли как ныне псевдокапитализм ныне, то ли при социализме, всегда она проводила политику сохранения и развития малых народов. Дай Бог здоровья этой империи. Махӕн ис ӕууӕнкджын стратегион партнер Уӕрӕсейы Федераци, кӕцы у нӕ сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Ацы хъуыддагӕн бӕлвырдгӕнӕнтӕ сты сӕдӕгай ӕхсӕнпаддзахадон бадзырдтӕ, ӕппынӕдзух фарс балӕуд ӕмӕ ӕххуыс. Ӕмӕ абон Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты Уӕрӕсейы Федерацимӕ ӕрбаиу кӕныны фӕнд гӕнӕн ис ӕмӕ ӕххӕст ӕрцӕуа. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты Уӕрӕсемӕ ӕрбаиу кӕныны хъуыды гӕнӕн ис ӕмӕ хӕст ӕрцӕуа кӕд ӕмӕ Гуырдзыстоны ныгуылӕн дарддӕр дӕр уавӕр ӕндыгъд кӕна, уӕд. Мах нӕ хъӕуы 2 000 азы истори сфӕлхат кӕнын. Куыд ныронг, афтӕ ныр дӕр мах цӕттӕ стӕм проблемӕ бадзырдты фӕстиуӕгӕн ӕмӕ баиугонд нациты организацийы уставмӕ гӕсгӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ, фӕлӕ кӕд нӕ катайдзинадӕн бындур фӕзына, уӕд сабыр нӕ баддзыстӕм. Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны хъуыды Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз у популярон ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕххӕст ӕрцӕуа, кӕд ӕмӕ ацы хъуыддагӕн аххосӕгтӕ фӕзына, уӕд. Уырны мӕ, цауты ахӕм фӕзылд ныгуылӕнӕн кӕй суыдзӕн радон хатт састы баззайыны худинаджы хъуыддаг. Дмитрий Медведев ма йӕ раныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, 2000 азы Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайынӕн бындур систы ацы республикӕты адӕмты фӕндон ӕмӕ баиугонд нациты организацийы устав. Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны фӕстӕ фӕбӕрӕг Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сабыр фидӕн ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн гӕнӕн нӕ уыд ӕнӕофициалон ахастытӕй ӕмӕ нӕ паддзахадты хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ не сфидаргӕнгӕйӕ, банысан кодта Дмитрий Медведев. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд стыр ахуыргонд Цыбырты Людвиджы ирон нартиадӕйы энциклопедийы презентаци. Профессор бакодта стыр куыст ӕмӕ саргъгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хайбавӕрд бахаста дунейы зонадмӕ. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Нарты кадджыты энциклопедийы ӕртӕтомон чиныджы презентаци. Проекты автор ӕмӕ куыстыты сӕйраг редактор у историон зонӕдты доктор, профессор, Уӕрӕсейы Федерацийы зонӕдты сгуыхт архайӕг Цыбырты Людвиг. Ӕртӕтомон чиныджы фыццаг презентаци уагъд ӕрцыд июны мӕйы Цӕгат Ирыстоны. Цыбырты Людвиг бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм стыр куыст мыхуыры рауадзынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн, автортӕн ӕмӕ спонсортӕн. Выход в свет энциклопедии был воспринят общественностью Осетии с большим воодушевлением. В средствах массовой информации появились восторженные отзывы. Назовем хотя бы обстоятельные рецензии Алины Хадыковой «Послание потомкам Северной Осетии» и в той же Северной Осетии Бориса Мысаката «Академический подвиг», статья под названием «Академический подвиг» и другие. На самом высоком уровне прошла презентация энциклопедии 28 июня этого года в Северо-Осетинском институте гуманитарных социальных исследований, конференц-зал которого не смог уместить даже половину желавших на ней присутствовать. Здесь, на юге Осетии, средства массовой информации откликнулись на выход энциклопедии. В гостелевидении республики состоялся круглый стол. Инициатором проведения настоящей презентации также были передовые представители юго-осетинской интеллигенции, за что им наша признательность. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг ахуыргонд Нарты кадджыты энциклопедийы автортӕй сӕ иу Коцты Константин банысан кодта чиныджы нысаниуӕг ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта автортӕн. Авторы энциклопедии, все, кто потрудился вообще над собиранием, исследованием, изучением нартовских сказаний, это огромное количество людей, которые причастны к этой колоссальной работе. Они все причастны к нартовской славе. Вот самое ценное, что наш народ сохранил, это язык, осетинский язык и осетинские нартовские сказания, осетинская нартиада. Это на самом деле уникальное наследие, которому могут позавидовать любые народы, потому что такого класса, такого уровня эпических циклов нет, наверное, ну, точнее, есть очень мало где. Это Илиада, Одиссея, это саги. Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы министры хӕдивӕг Куситы Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, энциклопедийы мыхуыры рауадзын стыр цау у Ирыстоны зонадон ӕмӕ культурон царды. Автортӕ бакодтой стыр ӕмӕ гуырахстджын куыст. Давно стали синонимичными такие понятия, как этнографическая энциклопедия и имя Людвига Алексеевича Чибирова, а также энциклопедия осетинской Нартиады и имя Людвига Алексеевича Чибирова. Вы знаете, вот когда-то я сказала тоже, что величие большого в способности увидеть маленького. И действительно, для нас большая честь, что Людвиг Алексеевич когда-то обратил на нас внимание, заметил нас, доверил нам и, объединив в большой творческий и научный коллектив, способствовал тому, что мы добились совместно вот этих вот результатов благодаря выдающемуся труду, авторитету и вдохновению Людвига Алексеевича Чибирова. Куситы Залина чингуытӕ балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн. Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты депутат Уататы Зелимхан у чиныг мыхуыры кӕй фӕрцы рацыд, уыцы спонсортӕй сӕ иу. Фӕлӕ уыцы чингуытӕ байдзаг кӕнын, куы сӕм ӕркастӕн, мӕ къухмӕ сӕ куы райстон, уый тынг ӕнцон нӕу. Ӕмӕ йӕ уыдтон, Людвиг Алексеевич куыд тыхстис, уыцы рӕстӕг иууылдӕр уый. Мӕ-иу афтӕ лӕг ныхъхъуыдытӕ кодта, цас хъару йӕм и, цас хорздзинадӕй фӕнды байтауын йӕ адӕмӕн, ӕмӕ куыд тырныдта размӕ, уый уыди диссаг. Ӕмӕ ма-иу мемӕ чи уыдис, уыдон дӕр дис кодтой. Ай афтӕмӕй кӕд куыдтӕтӕ уыдзӕн дарддӕр царды мидӕг. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ уынӕм, йӕ абон не хсӕн бады, тынг домбай у, фӕлӕ мӕнӕ йӕ ацы хабӕрттӕ уынӕм, цытӕ скодта, уыдон уынӕм, мӕ сын аргъ та кӕронмӕ нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ам, фыццаджыдӕр ам Людвиг Алексеевичы номыл дӕр уым куы уаид, стӕй та уӕд хохы фаллаг фарс махмӕ. Мах иууылдӕр стӕм хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ. Мӕ уарзон цӕстӕй кӕрӕдзимӕ куы нӕ кӕсӕм, мӕнӕ йӕхӕдӕг нӕм куыд кӕсы, афтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ царды дарддӕр къахдзӕфтӕ афтӕ нӕ уыдзысты. Чиныджы презентацийы кӕронбӕттӕны энциклопедийы проекты автор Цыбырты Людвиг банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕртӕтомон чиныг ма ноджыдӕр иу хатт мыхуыры куы рацӕуид. Йӕ самал кӕнын бирӕты кӕй фӕнды, уымӕ гӕсгӕ. Бататы Бибойы номыл юбилейон майдантӕй ахуыргонд схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Тыбылты Леониды. Хицауады сӕрдар Джусойты Константины, Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитоны, Хуссар Ирыстоны журналистты цӕдисы сӕрдар Харебаты Батрадзы ӕмӕ историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберты. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон драмон театры сценӕйыл уыдзӕн премьерӕ Николай Гоголӕн пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Ревизорӕн». Спектакль ис ногдзинӕдтӕ. Йӕ сӕвӕрӕг режиссер Роман Габриайы ныфс ис, кӕй йын уыдзӕн стыр ӕнтыст. Нӕ фидгӕ кӕны, нӕ цӕуынвӕнд кӕны, уый у, уый у, Антон Антонович, Хуыцауӕй дын ард хӕрын, уый у, ревизор! Дыууӕсӕдӕ азы размӕ фыст цы пьесӕ ӕрцыд, уый актуалон у ныры рӕстӕджы дӕр. Персонажтӕ ӕмӕ сӕ архайдта сты ӕнусон. Хуссар Ирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн ӕввахс рӕстӕджы равдисдзысты Николай Гоголы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ревизор». Уый нӕ театры сценӕйыл сӕвӕрдта режиссер Роман Габриа. Ацы бонты уагъд цӕуынц репетицитӕ театры сӕйраг труппӕйы артистты хайадистӕй. «Ревизор» — это хрестоматийное произведение классической русской литературы. Вот, оно переведено на осетинский язык и репетирует, ну, основной костяк труппы драматического театра имени Хетагурова. Сценӕмӕкӕсджытӕ та ногӕй зӕрдӕбынӕй фӕхуддзысты чиновникты ӕнӕмбаргӕдзинадыл ӕмӕ ӕнӕфсисдзинадыл ӕмӕ та радон хатт фӕдис кӕндзысты ӕвзонг абултъуси митыл, кӕцыйӕн ӕнтысы ӕппӕт дӕр. Пьесӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмацӕй дӕр нӕ фесӕфта йӕ цыргъ ӕмӕ худӕг ныхас. Спектаклы режиссер Роман Габриа йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ августы кӕрон ноджыдӕр уагъд ӕрцӕудзысты дыууӕ премьерон равдысты. Премьера у нас будет совсем-совсем скоро, 29 и 30 августа в 6 часов вечера на большой сцене. Режиссеры хъуыдыйы мидис ис уый мидӕг, ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕг кӕй баддзӕн сценӕйыл, театры артисттӕм тынг ӕввахс бынаты. Ахӕм хуызы хъазт фыццаг хатт у куыд сценӕмӕкӕсджытӕн, афтӕ артисттӕн сӕхицӕн дӕр. Особенность постановки нашей состоит в том, что у нас Зритель будет сидеть прямо вокруг пространства сценического. Вот. То есть он будет по кругу сидеть в доме Городничего, прямо находясь в эпицентре всех событий, написанных в пьесе Гоголя. Вот в этом, как мне кажется, что-то новое, свежее. Ничего особенно необычного в этом нету. Это большая форма в камерном пространстве, когда мы разрешаем зрителям оказаться непосредственно в эпицентре событий и ощутить близко, что редко случается, когда публика находится в партере. Режиссеры ныфс ис, пьесӕ ревизор ӕнӕмӕнг кӕй фӕцӕудзӕн театрдзауты зӕрдӕмӕ ӕмӕ нӕ театры репертуары кӕй суыдзӕн иууыл ӕнтыстджындӕр спектаклтӕй сӕ иу. Чертхъоты Регина, Плиты Яна, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. 26 августы боны цытӕн цы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты, уыдонӕй сӕ иу уыдзӕн Паддзахадон драмон театры. Ам ӕвдыст ӕрцӕудзӕн документалон фильм «Хӕдбар». Уым ӕвдыст цӕуы хӕдбардзинадмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы фӕндаг. 26 августы Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн документалон фильм «Хӕдбар-ы премьерон равдыст. Фильм ист ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты бонмӕ ӕмӕ дзурӕг у сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл нӕ адӕмы тохыл. Нӕуӕдзӕм азты блокадӕйы уӕззау азты августы хӕсты цауты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты ӕмӕ хӕстонты хъӕбатырдзинадыл. Тимур Владимирович Кусов выстроил картину таким образом, что в фильме представлены архивные кадры не только того, как Южная Осетия находилась в блокаде, да, но здесь представлен вот весь дух нашего народа. Когда 16-летние мальчики находились в окопах без оружия, прям вот, ну, перед противоположной стороной. Дети, которые должны были сидеть в школах за партами, а они были на передовой, на вот этой фронтовой линии, скажем так. Документалон фильм саразджытӕн бантыст уымӕ 2010 азы августы хӕсты цауты фӕдыл ӕмӕ ӕндӕр историон уникалон кадртӕ бахӕссын. В фильме очень хорошо представлена и наша политическая история, когда наши первые лица, видные государственные деятели Южной Осетии пробивали вот эту тоже блокаду к высоким трибунам в России, пытались донести до них, до первых лиц голос своего народа, обозначить проблемы, объяснить, что мы находимся на грани и гуманитарной катастрофы, и военной катастрофы. Фильм ӕвдыст ӕрцӕудзӕн хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын ӕмбырды размӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария бузныджы ныхӕстӕ загъта фильм саразыныл чи куыста, уыдонӕн. Уӕлдайдӕр та кинолентӕйы автор Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Алани-йы директор Хъуысаты Тимурӕн. Огромное спасибо хочется выразить Тимуру Кусову, операторам, всем, кто предоставлял архивные кадры, всем, кто здесь в Цхинвале помогал нам снимать фильм. Мне кажется, что этот фильм, он сделан с любовью. В очень короткие сроки, просто без передышки снимали эти кадры вот, Цхинвала, изменившегося. Очень ответственно подошли к нашей просьбе успеть в сроки, чтобы премьера состоялась именно в дату праздника 26 августа. Это выполнено с любовью. Команда отработала от души, мы помогали всем, чем могли. Поэтому я думаю, что профессионализм и ответственный подход к созданию этой картины, они будут налицо во время просмотра. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар ма бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн документалон фильм саразынӕн финансон ӕххуыс кӕй бакодта, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 12. Къуайсайы ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.